JT Junior, John Tralala Next Generation, diperkenankan untuk hadir pada hari ini. Sebenarnya kami pada besok hari ada acara pelantikan atau pengukuhan PAC di Sangatta Utara untuk KBPKT dan masyarakat di sana. Namun tadi diminta oleh Bapak Bupati Kutai Timur, Bapak Ismunandar, untuk hadir pada hari ini karena ada acara forum silaturahmi bubuhan Banjar Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara. Yang ulun hormati Bapak Pak Majedi juga hadir pada hari ini, tokoh-tokoh orang Banjar, Bapak Ismu, seluruh orang Banjar yang berada di perantauan. Kami ingin memberitahukan kepada seluruh orang Banjar yang ada di Kalimantan Timur bahwasanya ayahanda kami Bapak Haji John Tralala, beliau sudah berpulang ke rahmatullah pada tanggal 26 Juni kemarin. Jadi kami selaku anak beliau akan melanjutkan amanah beliau untuk berkesenian, untuk menghibur seluruh masyarakat di mana pun berada. Mudah-mudahan amanah beliau ini bisa kami pegang, bisa kami lanjutkan perjuangan beliau dalam berkesenian. Mudah-mudahan diterima oleh orang-orang Banjar di mana pun berada. Sebelum kami menampilkan kesenian madihin, untuk mengambil berkahnya menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing, mari sama-sama kita bertepuk tangan. Tuhan berjanji pada umatnya, barang siapa menonton hiburan dan bertepuk tangan, maka tidak akan dikubur sebelum meninggal dunia. Kami membawakan sebuah kesenian madihin, di mana kesenian madihin ini merupakan juara dunia karena di dunia lain tidak ada. Jadi kami mohon maaf jua tiang mic nah pas basanggar lawan gendang karena dadakan. Mudah-mudahan terhibur. Karena dadakan kita kada pakai baju kerajaan. Iya. Honornya separuh. Assalamualaikum, hari ini ulun sampaikan. Waalaikumsalam, ulun beri jawaban. Dalam acara forum silaturahmi KBPKT nang kita adakan pada hari ini sungguh menggembirakan. Bubuhan Banjar Kalimantan Timur kita bakumpulan. Banyak hadir tokoh-tokoh orang Banjar nang ada di depan. Tadi sudah juga kita saksikan Bapak Wakil Gubernur beliau sambutan. Ternyata beliau urang Banjar itu babujuran. Pada hari ini sungguh menggembirakan. Mohon maaf kami batiga ini tampil dadakan. Semestinya kami tadi di perjalanan menuju Sangatta, kamilah tujuan. Di Bukit Soeharto ada utusan dari Bapak Ismu suruh singgah untuk tampil menghibur bubuhan. Nang ngarannya tampil kami batiga ini kami izinkan. Apalagi betamu ada di perantauan. Mungkin buhan pian hari ini karindangan mendengar madihin hari ini marasa sanang. Seakan-akan pulang ke kampung halaman. Mudah-mudahan acara silaturahmi nang kita adakan mencapai kesepakatan musyawarah nang kita adakan sebagai tanda gembira. Ayo bertepuk tangan. Tepuk tangan pada hari ini memang menggembirakan, walaupun madihin ini judulnya dadakan. Kami batiga kada baju karajaan, baju mulai subuh mulai Banjar kami tulakan. Tapi hari ini tatap kami gembira membawakan hiburan, apalagi yang hadir kada urang barataan. Bubuhan Banjar rasa kekeluargaan. Pak Ismunandar juga hadir di hadapan. Kami madihin sungguh senang perasaan. Jujur haja masalah amplop kada kami harapkan, tapi yang lebih penting isinya di dalam. Kenapa Said begitu perkataan, malu didengar seluruh undangan. Kita ini sebagai seniman harus totalitas membawakan hiburan. Masalah honor jangan kamu pikirkan, banyak sedikit rezeki diberi Tuhan. Nanti Pak Ismunandar memberi honor tambahan. Tambahan. Hari ini kita bergembira. Mungkin penonton bertanya-tanya, siapakah gerangan saya yang cantik jelita? Baiklah, sekarang saya perkenalkan saja. Nama saya Yuanda Tralala. Orangnya cantik, mirip artis Monica. Siapa yang memandang pasti terpesona. Kalau mencari suami tidak perlu yang muda, biar tua tapi ganal dompetnya. Warisan banyak bos batu bara, kada sampai seminggu sidin meninggal dunia. Dunia. Memilih pasangan ikam tentunya harus hati-hati. Mencari nang tuha ikam sendiri nang rugi. Pernah di Banjar ini suah terjadi. Bibiniannya umur 18 tahun, umur 82, itulah nang laki. Hari Minggu kawin, malam Senin bibiniannya mati. Diselidiki itu oleh polisi, ternyata penyebabnya itu yang terjadi karena karis batagar itu ampun kai. Ampun kai. Hari ini kita bergembira. Menurut informasi yang kami terima, forum silaturahmi KBBKT ini tujuannya mempersuarakan untuk ke depan KBBKT ini tujuannya. Karena sekarang KBBKT masih paga bagabung lawan Kalimantan Utara. Pada hari ini kita musyawarahkan ini bersama-sama agar KBBKT lebih maju lagi itu ke depannya. Maka dari itu, ini tujuannya kita memilih calon itu pemimpinnya. KBBKT itu ke depannya banyak tokoh-tokoh orang Banjar nang luar biasa. Apalagi mulai dahulu sampai wayah ini, Bapak Ismunandar ini selalu beliau aktif di KBBKT ini luar biasa. Maka dari itu, bubuhan Banjar kada salah nantinya. Nang kaya apa kalau Bapak Ismunandar nang jadi ketuanya? Amun kita mendukung, kitalah gembira sebagai semangat, tepuk tangan semua. Semua luar biasa hari ini kita tentunya, ulun sangat gembira juga terima kasih seluruh bubuhan Banjar nang di Kaltim ini ada keluarga. Kami madihin tak kenal maka kata orang itu tak cinta. Ulun perkenalkan satu persatu namanya. Yang di tangah ini Yuanda Tralala. Kalau ulun sendiri namanya Said Jola. Orangnya gagah mirip Farel Bramasta. Kalau ulun sendiri Hendra Alam ngarannya, lebih ganteng daripada ading ulun ini nang badua. Coba pian lihati hari ini ka muka, Ariel Noah haja lawan ulun kada tahan tentunya, karena ulun keturunan itu orang India. Abang Hendra memang orangnya tampan, bubuhan Banjar maakui Abang Hendra ganteng, tapi coba hari ini pian pandang Abang Hendra, dilihat potongan memang kaya Shah Rukh Khan, tapi lihat parut sungguh memberi supan. Mirip maskot di Kalimantan, nang biasa di hutan, mirip banar bakantan. Woi nang tercinta Adinda Said Jola, tentunya kamu harus berpikir bikin malu saja. Malu didengar oleh bubuhan Banjar Kalimantan Timur hari ini jadi tertawa. Seharusnya Adinda kamu menyadarinya. Kalau aku kaya bakantan berarti ikam adingnya. Adingnya. Hari ini saya sangat gembira, bersilaturahmi KBBKT, acara luar biasa. Pada hari ini Bapak Ridho Jidi, beliau hadir juga. Ternyata beliau orang Banjar juga. Maka dari itu saya ingin bertanya, apakah Bapak punya anak pria? Saya ingin sekali menjadi menantunya. Wahai Adinda, hati-hati kamu bicara. Ingin jadi menantu Bapak Farid Wajadi, inilah tentunya kalau diterima saya tambah gembira. Biar di sini acara kawinnya Bapak Ismunandar nang menanggung biaya. Iya, iya. Baiklah, madihin, sekarang kita teruskan untuk menghibur seluruh para undangan. Pada hari ini tentunya gembira semua perasaan. Kami madihin tidak lama tentunya penampilan. Setelah ini perjalanan kami lanjutkan, karena besok hari jua ada tugas menghibur para undangan. Seluruh masyarakat nang ada di Kaltim, khususnya bubuhan Banjar, kita keluarga barataan, mudah-mudahan semua disehatkan badan, mendapat pemimpin yang sesuai harapan. Mudahan rakat orang Banjar barataan, jangan sampai kita bacakut papadaan. Untuk kita semua sekali lagi bertepuk tangan. Kalau begitu kita tutup dengan papantunan untuk bubuhan Banjar yang hadir hari ini nang kita banggakan. Burung nuri bagus suaranya, burung cendrawasih dari Irian Jaya. Bubuhan Banjar di Kalimantan Timur yang berbahagia, kita harus rakat untuk kemajuan bersama. Kalau begitu ulun ingin bertanya masalah burung, abang bisa menjawabnya. Kalau burung cucarowo banyak di Pulau Jawa. Kalau burung perkutut merdu suaranya. Kalau burung bangau itu panjang bulunya. Kalau burung Abang Hendra kaya butul Aqua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.